Khana wut, khana. Wi le. Wi le sang tæ khai sa chani he. Wi le khai sa chani wi. Wa sa wa tu lang. Wa tha i me ka kot. Mi man man jan. Tha me tu ka kot. Tha dam tha chra ya. Khana i me. Kam me, u nang thak u nang chukor. Dem yu aki tha u nga. Da tu maling mi nga kiau ne. Ne sram ne marai mi nga wan thu chakha chiar yong kaite. Yik pa mi na nga. Ong mi em jingtoh wa tram. Yi em jingtoh wa o. Re em em lai le tu de me. Rose. Da sñiawthooh Rose pha le u khor nga le u khor. Da sñiawthooh le pyn-e o pha le pyn-e o da to. Ini klam ka chai chai. Tæ, to chami pathan ong. Ru ta mi sñiawthooh ta bang wan mi blep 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 na ka wa reh i ding ka wa kyrru i ding. Chi bet ple. To klam mi chai nong ru ta mi to bru. Rose. Pha mut pynjan maling pha. Ila maling i pha Rose. Ym tip ki jingeh ki yong nga yong nga sem. Ka dia le i beiñ u tram ka, i khih le pynduh tram i nga. King khli o le la i fight o u tram i. Poi haduh u put, u sba si pha nga mi tem em jingmut o. U i beiñ u i khoh i pha. He? He? U skhiat mi tæ i mi tre. Hoi, u skhiat, ym tip pa, tang cha yung cha sem nem em deu sa o. Duni daw king khli nei bynta yong pha. King khli nei bynta yong u da mi ki le. King khli na dong cha dong. Spha u yut i nga, su king khli yo u da u ki yung. Sñiaw ka u bi bi yo tæ daw. Kmen ha o ben chem i pha, ne ka sngi yo u pynchi i pha. I myntoi u sba si pha nga ham pa ya nga ong jan. Tros pha nga chania pha nga ka tu de wi tho ne tæ daw, dam pha phone, dam pha text. Khenya da man pa ka tæ ka yong nga. Tæ daw, ka daw yu pha wan pa ya de wi hi. A, i mi tre. Dara to kam tæ da sñiaw pha ma bi nga. Kaman ma bai pha, to khana i nga. Wi le tho pu tu chithi sa nga ong pom em lai pu chite chaklap, mem ar met pha le ong pa kam tæ, yi jong pa kam tæ, he? A, i mi tre. Dara to asket wa mut hok phi wi chong wa nga tæ. Wa em hi se tu ra wa thok e wa na sem em ne wa sñiaw ngi a sñiaw bita ro tip ki bru. Hynre im binan ki nga u. Maya, mana tip ki jingskhiat i tæ daw. Tæ thok no kam tu. Pha mut pynjan ki pu buri na nga. Pha buri pa na nga u Blai wan. U pynyu ya nga. Da dum pynyu u Blai ya nga nong. Katæ nong Rose, da thok bru chawi. Da maling pha hynre tip pa ka man chit pynyu u Blai ya nga. Ka man da pynyu u Blai phi. Chynna i o pait ki khmat ki yong nga u dang chrai phi nga. Pynyu u Blai ya nga nong. Chem ka ka diary yong pha. Ha? Chem phi ka diary o? Dang mut ha ka lai tho. Ho, chem ka diary pu tip lut paro chech phang yong pha plang na sper ka. Yo to Rose na wi dur yong pha ro. Ong han pia ka yong pha u Blai u ro. Pynhap u Blai ka diary yong pha yo u tip jingskhiat. Mi tæ tam tip jingskhiat tam mana ka u pich kthang o pynkhthang pa nga tæ kut i kut. Ani. Wei ka diary le de thep ha ka ri miet ne. Chan Blai wi him pynna u kam pa ya yo chem i ka sne i mi tre. Is ne i mi tre. Siang kuman sang u chem i ka diary ka yong nga. Kmen bait pa se, tangwa. Kaman jait katæ pyrkhat pa. Kaman pyrkhat ane i mi tre. Da la bait hi mi wa ri ya nga tæ. Chong hi asa wa me, da la bait mi ki ri ni khana. Tangwa, da da tyrwa ki hu tram. Tyrwa pa ki ti khon hu tram. Ha, ong man dep kha ki, u him tram ki o. Ni tha mem nong psa tæ chi wan wi ya ki nong. A Rose. Khlem pyrkhat sang pha. Rose, yow tip pha. Ini khon. Ngu pun pa kpa. To i khon yong nga. Ha? Ha, bai he he tip pha. Itu to i khon yong nga. I le decide ya pha u i tho. U to u tip to i khon yong nga. Bu tæ nyu khuna ya pha i tæ daw. Chia du kani. Em tre. Ham to thok. Mynta u thok jingskhiat hi. Jingskhiat hi. Nga tu bru bakla u pha klop. Em tre. Wi le sñiaw si pha. Mem bha mem dai ki. Ni khon da ka pisa u tram pia. Yong nga yong phi pia i mi tre. Chika tu tho ka kata ka bru. Wei wa. Ong le, ym kwah u maya wa yi wa yi hynrei manda yoo i dur yong pha Rose, pynkyndeh beit ki ya nga. Ong beit dei mynsien yong nga mylliñ noh ya pha. Ong beit dei mynsien yong nga mylliñ noh ya katæ ka bru kawa chem cha club. Hynrei ym em kwah u e beiñ u e khoh ya ka u pynjot ya katæ ka bru. Neibhah nga leh em payu kynthai, ym em kwah u pynjot kiwi tawon ki bru ya ki payu yong nga, ka diah ka yong nga. Ka thooh tre ka thooh thied leh ym chem katæ ka bru wan bia. Boon da pha Rose. Manda tip wa da wa toh da pha, kloi u ya thoh wa pha. Mi dem kloi u ya thoh wa pha. Pha pyrkhat u ye u chynrang wa bien wa ya ya pha. Lada kpoh i, lada ar miet i pha kpoh. Wat da tu tre pa leh teiñ teiñ. U tæ u lok u yok pha. Boon ki chynrang. Hawa ar miet ki nongchan boyfriend yong ki dang e u ki itæ i dak. Kha khon rei ki bru. Hynrei pha pyrkhat kam nga u bru u wa li maya ya pha, u bien u ya thoh u pha nalor ar miet pha. Pha ngait pha toh hi sakhiat u toh nga u bru i e lada ym toh yong nga hi tu khon. U kloi u lai thoh u pha. Toh hi mitri tæ, nga la dang phyllaw. Ong ka man sa bien i mitri thoh nga ka du. Bru dang khuid, dang suba. Pyrchang o u maya chak wi hynrei manda tip kiwa toh ar miet o. Kloi ki jngai na nga hynrei. Phi na wan e mitri, mem jngai phi na nga. Tæ nga yoh sakhiat wa toh ini khon toh khon phi yong nga. Hynrei le slem phi wa na yong nga. Kita ki jingjar smen smen. Tama bi nga. Phi le mem khana phi. Mem cha phi khana ka du du, mem khana ka du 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 slem hi nong. U kit lang ki jingkhia yong phi. E mitri, tæ nyo. Bada jia i khana ka man ka man re. Da le pala do. Cha i slap, cha i sngi. Khi kre ba ya, lai ban ba ya. Mem khein kor ki khana ka pa. Ong kam nga da ni ne. Ka pun khon ar miet khlem pa ne. Tip de ong ka man man khon chapa. Ta ham sing si yow lai check up noh i ma. Ta phi yang ai tu. Nga lai klam i prom i bha yong ka Rimi. Neibhah ne du ni daw yong ka Rimi poi chini. Ymtoh i daw yong ka Rimi ym poi chini ym chem phi. Ka diary phi le ym chem ma. To, to. Kamra chong ki u nong. Ha, kamra chong ki u. Nga le i le poi chini. Mi tæ nga le kamra chong ki u. Chong pa TV lang i trom nga. Wa re o, ya phi tæ daw re o heini han pia. Pia khnang phi heini chlot ne. Nga ong chan, ka da chu kre phi wa trom ong chan. Da tip phi wa trom chu pia o yung chan cha. Ha yung chan kamra chong ki phi hynrei. Lai pia phi than. U Blai nong ro sa pha nga. Tæ yang mi tæ. To. Ka. Kam nga da ni da taba u trom. Wa ngai khon ki da kha ki phareng ini ngai no ra u trom. To, ka tit sa khai sap ngai no du, du u chai ne. Bai la beiñ u ki kynthai. Ak ak maya u, sting sting por ak ak bang kthang u ki. Biang hi. Ka man sang o. U da tip pa kini khon pa ya ru i mitri. Tem poi pyrkhat bait, o lem em khana u lai club u ne. Nga pathan, bru i ajai ne u lai club o. Pia ka tu du du man ka kena ko tip sngi ko em salon ba pia. Iwan iwan u khana i ka lem em phla ka ki. Ma di phla ka u i mitri pia da slem te u i mitri to i khon yong o. Ini hek po yong nga ham pia. Kam katu sa kata ka paralok ko shisha. Kata ka best friend ko skhet ki yong nga. Kam mo tu wan pan map ka nga. Di por sor pa ta map ka hynrei. Ani Blai wa pha map, ma di map ka di por tæ. Sila da san ni ka sngi man tip u to jingbha yong ka buri bai ko. Iwan wan wa le o. Mem lai dai sarom lai that ka pli yong nga. Hynrei ma di u khana kata tip ka lo iwan se. To, kata la i yo u ong. Sñiaw o ya mi da ni Blai wa pynchem pa mi kini khon yong nga hynrei. Ya ra Blai Kynrad mo yo ka jot jot stam ni khon o. Handa katu le pa dai le pa thar le, em kheiñ kor le. Kata nai da kheiñ kor Blai Kynrad, kat tu ba pa ni khon o. Han pia ka kynthai pia, manda ar met ka khlem pa pia. Ym em kheiñ kor kitæ khon, u bynnud e ko, u leh kam u sih. Han pia, kheiñ kor hadooh katæ katæ, ym em burom hadooh katæ katæ, i khon u em kpoh. Manda katæ da wan tip pa, sñiaw ka i ksiar ba ini u em kpoh yong nga. I jingsakhiat leh da toh mi to bru. E chwa ka tulop ka yong ka nong. Ye wan mi ka dep u beh ho dap bnai ka nong. Ye chi mut beh mi ka hadooh siteng donhi. Le sa batai sta thong mi ya nga ka du nga ya nong. I khih i kreh yong nga i leh batai de mi he. Le kat wa ngait mi. Toh thong mi pa thanat katæ katæ ba hi. Oi leh pynchong mi nga la mut mi tæ nya he. Ye mi wi nong tram toh pynchong hok chapa thanat ne ba pyrkhat. Ka dooh dooh ka diah yong nga, lai pan mi ka de burom de akor na nga. Nga da kyrpad ya ka bei u e ya mi, hynrei chet ka la sa chukor mi ka. Da mi ka maya, ka thang ko ka pli ni bynta yong mi, man ong ya klam mi mi bha itæ yut mi nga. Man na bling o, man na em di chrai o, dang hitæ wan nud mi yu chem nga. Mi leh yong mi tæ mi tram ye di tang batai leh. Em di wa chania mi tang ka wi leh. To, ka dang ini doh i snam yong mi tæ biang yow leh mi kam ni tangwa kynmo. Ha ka wi ka sngi. Daw chem mi kitæ jingtom jingjar leh da bun spah mi katni katni leh. To, em bha wim tymmen mi yow yoh mi tæ chitom jingjar to, deh lai mi katu, dukot dukdang, me de yow yi yi leh. Man katu wa klam mi leh me mi. Mtip mi ka pli ka ri mi, da sa beh ka na yung leh. Tæ dem em tang nga wa e thaw sah thaw chong ya ka, wan u sah dem ka pli si khih si kreh pynduh mi ya ka. Ngam tip o itæ beh itæ dam kata ka yung kata ka sem ka ya ka. Hawa ka bru ka tam sneiñ wa klam bam ngait ka, kam kata wa e khih e kreh o. Ore, tam sneiñ ka i mi dukat mbi na ko sah ha yung yong mi. Tæ tæ tam sneiñ. He? Ngam em bor wi klam mi, mi ham bri mri ya nga. Da dang tip mi jingsakhiat. Ka diah mi de em toh wa e beiñ ya ka. Ka diah mi em maya ya nga. Ka mon maya ya ka bru em maya ya nga he. Ne da ka diah ka yong mi. Sñiaw bana wa em chan ka chui. Wa maya ka i to chan yong ka. I si mon mi ka de. Wan to ka jia ya nga he. Haste, em chan ka sta chui. Tangwa du ni daw yong mi. Pynchyngai ka na to chan yong ka. Ma tip ka mi ni jinglong yong mi nong. Pynchyngai ka. U to bru yong ka nong. To bru em salon bha. Ka raw yoh ka na sip wa thla. Man hadooh kani bait. Phan ha mi. Boi awri de mi, de mi nga kata ka police kata kata wa hi. Tæ da biang hi, mem ti nya kata ka police yong mi. Ta, wi e hi ai mi kata ka police ta. Ta, ham chan kata lai. Wa le ang mi ham chan. Khana i mi. Phone ni phone nong. Wa thai phone nga ni de. Aha, phone be boro. Rose, pi lai na i pi. Mem kam mi klam u bru um sñiaw thu. U lai, chawon de ya mi ka Rose. Oh, i le de mi batai, ka chwa ya ka le ka chwa nga ya nong. My Rose, come on into Rose life o. Ong le chawon de boro ne wan lai u. Yo le le ni sak ne. Han te ya. Yo krum, yo krum, yo krum mi ka khut ka Rose. Ham khut ka Rose. Yo le kwah mi bha. Ham khut. I pa chong thanat de mi. Wi le, duk mi u ong ya nga ham khut. I le i bor chong ha ka Rose nong. I le mi mut mi bor chong ha mi. Ka Rose, ka da bai sap ko chong na wa nga. Khuna i mi, mta o mi chong ko. Ha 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 ha. Kali ma ni ka Rose, wa yu chong ko. Chong ko mi mo lai ko nga ma ong mat. Rose. Rose. Wa nga nong Rose. U chong phi. Ni chong mut phi to lai wa ni.